Saluton, kaj bonvenon al nova video en kiu mi ludas novan levelon de Heretic. Okay, kaj tuj estas sufiĉe por atenti, por priatenti, eĉ se mi ne parolas, kiun armilon mi volas uzi ĉi tiun. Fek, ili vere alproksimiĝas. Okay. Doyen, mi. Oh, es es iom da atento tempo. Atento. Okay. Unue tiuj bovinĉoj devos morti, ĉar tiuj estas tro proksimaj. Bone, okay. Do ŝajne estas lafo kaj estas akvo kaj estas tiuj strangaj bomboj, kiuj ni ne vidis dum multaj leveloj. Mi ĵus volis diri ke subite ŝajnis ke neniu malamiko restis, sed tio ne povus esti ĝusta. Sed kie estas tiuj diabloj? Ĉu mi jam mortigis tiujn? Ŝajne. Nu, okej. Mi pensis ke tio estus pli granda problemo ol estis, sed tio bonas. Ĉu tiuj ĉi bomboj reaperos? Kiel tiuj aliaj, verŝajne ne, ĉu? Ne. Okej, mi povas, mi ne volas uzi ilin por mortigi malamikojn, mi simple volas ke ili ne restu, por ke mi povu esti pli sekura mem. Oops. Okej. Bone. Do, io kio okazis, kiun mi povas nun priparoli, estas ke mi trovis iun kun kiu mi povas ekzerci lingvojn, ĉar fakte ŝi estas nova ĉi tie en Nederlando kaj ŝi estas franca, kaj mi volas lerni la francan kaj ŝi volas lerni la nederlandan. Do ni nun renkontos po unu fojon ĉiusemajne por instrui al unu al la alia nian lingvon. Do kaj fakte hodiaŭ mi ĉivespere mi iros al proksima urbo por renkonti ŝin por la dua tia renkontiĝo. Kaj mi tre entuziasmas, sed mi ankoraŭ ja iomete nu mi ne plu timas. Unua mi timis pri devi paroli la francan al iu kiun mi ne tre bona konis ankoraŭ. Sed nun mi jam preterpasis tiun timon, sed mi ankoraŭ zorgas pri mia franca, kompreneble, ĉar ĝi ne estas tute bona. Tial fakte mi faras ĉi tion. Estas iu malantaŭ mi, ĉu ne? Jes. Sed la ĉefa avantaĝo de tiu... Ups, okej, momenton. De tio estas ke eble mi... Kie vi venis? Eble de tie. Estas arbalesto tie. Do, estas ke eble mi lernos la plej oftajn manierojn por fari frazojn en la franca, kaj mi korektos miajn plej oftajn erarojn verŝajne sufiĉe rapide, kaj pro tio mi pensas ke eble mi havos... estas pli verŝajne, ke mi iom baldaŭe eble povus provi fari francajn videojn por ĉi tiu kanalo, ĉar verŝajne neniu kredis min antaŭe, kiam mi diris, ke ĉi tio ne estas Esperanta kanalo, ĉar ĝis nun fakte ja estis. Sed mi vere intencis kaj ankoraŭ intencas iomete uzi ĉi tiun kanalon por ekzerci miajn proprajn lingvojn. Kompreneble se spektantoj ŝatas la videojn, tio estas koma avantaĝo, sed fek, pardon. Okej, momenton. Sed jes, la precipa celo estis simple ekzerci lingvojn.
kaj ĝis nun mi devis nur ekzerci Esperanton. Nu, mi devis ja jam ekzerci la hispanan, ne la hispanan, la francan, ekzemple, sed mi ancora ne havis la kuraĝon. Sed mi pensas ke se mi daŭre faras ĉi tiajn renkontiĝojn kelkajn fojojn, mi eble ja havos tiun kuraĝon, eĉ se mi ankoraŭ faros multe da eraroj. La problemo ankaŭ estas ke kiam mi faras videojn por en ĉi tiu kanalo, mi volas ĉiam aldoni notojn. Jen, mi ne vere priparolas la levelon, pardonon, sed ŝajne mi trovis la flavan ŝlosilon. Bone. Mi ĉiam volas aldoni notojn pri la eraroj kiujn mi faras, porque se iu volas uzi, porque se iu volu uzi ĉi tiujn videojn por ankaŭ lerni la lingvon kiun mi provas pli lerni, kiel Esperanto, ili scios, ili, porque ili sciu, eble tio mi devus diri, ili sciu ke mi nu kiel la lingvo devus esti uzata pli malpli, do ne laŭ miaj eraroj, sed laŭ la veraj reguloj de la lingvo. Mi havas la ideon ke devas esti aliaj aferoj en ĉi tiu labirinto, tre stranga labirinto, kiun mi ankoraŭ ne trovis, sed nu tie estis la ŝlosilo. Ĉu mi jam iris tien? Jen estas armilo tie. Do jes, mi volas aldoni notojn, sed se mi devas fari tion por la franca, tio estas multe malpli facila por mi, ĉar mi simple ne tiom bone konas la regulojn, ja la plej oftaj, sed ne la malpli oftaj, pri kiuj mi verŝajne plej ofte dubos. Do tiel mi povas iri, mi kontrolu la mapon. Okej, ankaŭ estas blua pordo. Kaj eble mi ja povus trovi per per la interreto kaj tiel plu. Ho, estas pordo tie. Ĉu mi jam venis de tie? Tie tio estis la komenco. Okej, bone. Ah, kaj verda pordo ankaŭ estas tie. Okej, tio estas kondukas al la komenco, ŝajne ne tute. Nu, mi ne scias, mi simple iru al la flava pordo. Do jes, tio prenus multe pli da tempo se mi volus korekti miajn erarojn per notoj en la franca ol en Esperanto, kaj eble mi ankoraŭ maltrafos kelkajn. Do jen. Okej, estas virino tie, kiu venas fakte. Do mi ankoraŭ ne scias kiel tio funkcius, kaj ĉu mi povus eĉ fari tion entute. Se mi verŝajne povos, kiam mi havos pli da kuraĝo pro ĉi tiuj renkontiĝoj kiujn mi havos. Do verŝajne mi ĉiuokaze nur uzus novan lingvon por nova ludado, eble eĉ nova ludo, kiun mi ankoraŭ ne ludis antaŭe, porque iu kiu volas daŭre uzi spekti miajn, ekzemple miajn ĉi tiujn videojn pri Heretic, sed ne parolas la francan, ne estos ĝenata de tiu ke mi subite parolas alian lingvon. Ne scias kiel mi povas preni tiun. Mi ankoraŭ havas la armilon, mi jam havas la armilon, kompreneble, sed se mi prenas ĝin, mi tamen havos pli da kukloj por ĝi, kaj tion mi ja ŝatus, sed ŝajne almenaŭ ankoraŭ mi ne povas preni ĝin. Eble ŝaltilo poste ebligos tion. Mi jam atendis ke aliaj
Monstro et Vénus. Vénus. Ok. Estas diversai flancoi qui mi devas attenti samtempe, tio estas malfacile. Malfacilaggio. Sed, ok. Eble mi, ne, eble mi usu tiun. Tu mi havas okazon. Ŝajne miaj kugloj estas pli grandaj granda problemo ol antaŭe. Ĉar estas sufiĉe, oh jen, jen la komenco denove. Estas sufiĉe multe da armiloj por kiuj mi havas preskaŭ mi preskaŭ ne plu havas kuglojn, almenaŭ ne tre multajn. Ili ja resaltas de la planko, sed ne de la muroj. Daŭrinde se ja tio estus interesa maniero por mortigi la malamikojn ekzemple tiel, sed nu ŝajne ne eblas.